Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Dah, bete banget ya jadi jomblo. Makan sendiri, tidur sendiri, nyuci baju sendiri, semua serba sendiri. Pusing pala Barbie. Dah, gua ke rumah dua dulu kali ya. Kali aja ada kopi-kopi basi. Wer, janda. Buset dah, tumben kagak keluar doer. Padahal gua udah ngomong janda, berarti kagak ada di rumah ini orang. Yah dialah, batal dah gua ngopi. Harus melangkah kemana lagi ini gua? Terpaksa udah ke rumah Toing ini gua. Kali aja dia ada kopi-kopi bekas. Ing, Prento Ing. Ngapa? Ada angin apa lu kesini? Gak tahu Ing, tiba-tiba kaki gua melangkah ke sini, tak tahu arah dan tujuan. Biasa lu, pakai melangkah, makanannya sebulan sekali lu. Udah, to the point aja. Mau ngapain lu tumben banget kesini? Tadinya gua mau ke rumah Doer, mau ngopi. Dia kan banyak duitnya. Jadinya ke rumah lu yang gak ada duitnya. Bilang aja lu mau ngopi, pakai segala ngomong panjang kali lebar lagi. Namanya juga rumus Ing. Gimana aja caranya biar nggak malu? Wah, kak. Yaudah masuk. Ada kopi Ing? Kagak ada, Uk. Gua aja belum ngopi 2 hari. Makanya pala gua ngeplay ini. Ayo masuk, kita nangis bareng-bareng. Emang gua cowok apaan? Nangis cuma-cuma. Habis ah, emang gua nggak punya duit lu kesini. Sama aja nyari penyakit lu. Mendingan kita ngemis ayo Ing. Daripada kita kelaparan gak punya duit. Kau, lu dengerin ya. Ada pepatah Thailand mengatakan, lip hap, maliking hap hap, sam hap, lap hap, halak kacap hap hap. Cakep. Buset, dikira gue pantun kali. Gue lagi ngomong pepatah Thailand mengatakan, Uk. Artinya apaan Ing? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Gue juga paham itu. Kalau di atas lebih enak daripada di bawah. Otak lu ngeres banget kayak air pump. Udah mending kita ke warung pamarnya yuk. Kita kasbon lagi. Buset dah, kasbon mulu lu Ing. Lu kan tahu catatan kasbon kita udah kaya makalah. Ntar kalau Pomarni bangkrut gimana ayo? Itu mah beritanya dia, Uk. Kalau begitu, ayo dah. Tuh kan apa gue bilang, nutup kan Pomarni. Kayaknya sih modal dagangnya habis Ing. Soalnya kan lu utang mulu. Bukan gue doang yang utang, lu juga utang banyak. Terus bagaimana ini kita? Ya udah, di sini aja nungguin keajaiban dateng. Yah dialah, ngapa sih ya gue punya teman kau yang melarat banget. Jangan lihat gue sekarang Ing, tapi lihat gue 5 tahun lagi. Kalau sahabat mah susah senang sama-sama. Masalahnya kalau sama lu susah mulu kagak ada senengnya. Ntar juga kalau gue udah sukses, lu juga yang seneng Ing. Ampe kodok jalan kaki juga, lu kagak bakal sukses Uk. Kun payakun Ing. Widih, buduan aja lu, udah kayak Jin dan Jun. Akhirnya keajaiban datang Ing. Ini berkat doa gua Uk. Bisa kagak lu berdoa? Lu kan bisanya doa makan doang. Wer, kalau gue liat-liat lu makin good looking aja Wer. Kopi. Iya Wer, hari ini lu ganteng bener ya. Rokok. Gua mah emang udah ganteng dari dulu kala. Pakai segala basa-basi lagi. Bilang aja lu belum ngopi sama makan ya. Tahu aja bosku. Emang cuma duer doang dia yang ngertiin kita, Uk. Kita lapar aja, dia udah ngerti. Mendingan kita jalan-jalan aja nyari angin sore. Gua nggak butuh angin Wer, gua butuh kopi sama rokok. Iya Wer, kita nggak mau masuk angin. Kita mau menghirup segelas kopi dan sebatang rokok santek. Ya yuk kita ngopi di luar nyari suasana baru. Begitu, bilang dong dari tadi. Tapi lu yang bayarin kan Wer? Kalau bukan gua, siapa lagi coba? Kan udah gue bilang, Uk, cuma Doer doang yang bisa ngertiin kita. Kalau sama Doer, dunia ini terasa milik kita bertiga, Uk. Yang lain pada ngontrak. Ya udah, tunggu apa lagi? Berang-berang pakai topi. Waktunya ngopi. Ing, lu yang bawa ya. Siap Bos Doer. Ing, lu sebenarnya sama kau mau kerja kagak sih? Lah mau Er, siapa sih kagak mau kerja? Iya Wer, kalau kerja kan dapat gaji Wer tiap bulan. Dengan begitu depo bisa lancar Wer. Pikiran lu depo mulu. WD ya setahun sekali. Nyari kerjaan sekarang susah Wer. Gua kan cuma lulusan SMP. SMP juga nggak lulus ya lu Ing. Wah, Sembarangan lu. Gua ranking 1 mulu. Lagi sekolah gua. Ranking 1 mulu kok udah lulus. Blangsak. Kebanyakan begitu, Uk. Gua sekolah udah serius banget. Susah banget nyari kerjaan. Giliran yang sekolah males, gampang banget nyari kerjaan. Jadi nggak habis pikir gua. Emang di luar Nurul Ing. Ing, sekolah bolos di PS mulu juga. Lagi sosokan ranking 1 lu. Paling ranking 1 bolosnya lu. Duit SPP aja lu tilep mulu buat depo. Itu kan dulu. Sekarang mah kagak. Paling duit lu yang gue tilep. Lah, kok mati nih mer motor? Lah, iya ngapa ya? Belum lu servis kali ya? Udah, Uk. Terakhir kan bulan puasa gue servis. Bensinnya kali habis ya? Motor gue mah kagak pakai bensin, Ing, tapi pakai areng. Mau bakar-bakar lu pakai areng. Businya kali ya belum lu ganti. Iya gue baru lupa. Businya belum gue ganti, Ing. Udah 5 tahun. Wer. Jangan mikirin diri sendiri, Wer. Tapi motor juga pikirin. Kita juga pikirin juga, Wer. Emang lu cewek gua lagi gua pikirin. Terus bagaimana ini? Udah, kita bawa ke bengkel ayo. Paling ganti busi kagak sampai gocap. Ya udah dorong, Uk. Lah, apa jadi gua? Kan tenaga lu, tenaga kudianil, Uk. Buset dah. Emang gua hewan buas apa? Udah cepetan dorong, Uk. Mau ngopi sama makan kagak lu? Siap, bosku. Giliran duit yang nyuruh aja, mau lu. Kalau lu mah nggak ada duitnya, Ing. Udah belum? Dikit lagi, Uk. Udah belum, Wer? Dikit lagi, sampai bengkel. Dari tadi dikit lagi. Dikit mulu. Udah 5 kilometer, masih dikit lagi mulu. Sabar, Uk. Orang sabar, sawahnya lebar. Udah belum, Wer? Sabar, dikit lagi. Bang, servis, Bang. Apanya yang rusak, Bang? Kayaknya sih businya soak, Bang. Ganti aja businya, Bang. Busi kan ada lagunya, Bang. Busi-busi tetangga kini mulai terdengar selalu di telinga. Bisik-bisik itu, ngapa jadi busi-busi lu? Busi, udah ganti ya, Bang, lirik ya? Otak lu yang udah ganti. Udah cepetan servis. Siap pelangganku. Udah beres, Bang. Jadi berapa, Bang? Semua jadi 4 juta. Busi dah, gua ganti busi, Bang, bukan ganti motor. Mau naik haji lu ya? Iya, businya udah saya ganti. Tapi pas saya lagi cek busi, ternyata lihat mesinnya turun. Kampas rem habis, knalpot bocor, oli kekeringan, spion pecah, ban udah botak. Jadi saya ganti semua. Total 3,5 juta. Sama biaya pemasangan dah 500.000. Jadi total 4 juta. Lah, kan saya minta ganti busi doang, Bang. Ngapa jadi semuanya diganti? Saya kan bengkel yang penuh dengan pengertian. Biar pelanggan saya puas servis di sini. Situ puas, lah saya lemes. Buset dah, jangan kebanyakan ngambil untung, Bang. Ntar buntung, Bang. Abang tahu apa soal dunia permotoran? Saya nih udah berabad-abad usaha bengkel motor. Alhamdulillah kagak maju-maju. Gimana mau maju lu, Bang? Lu kebanyakan ngambil untung sih. Lah, kalau saya maju, ntar saya ditabrak mobil, Bang. Kan depannya jalan raya. Gimana sih, Abang? Udah cepat bayar 4 juta. Jangan segitu, Bang. Kagak buat duit saya. Ya udah dah, saya kasih diskon nih 1%. Jadi 3.999.000 rupiah. Buset ya lu, diskon 1% doang. Cewek open BO aja diskon besar-besaran. Ya udah, kalau nggak mau bayar, motor abang saya sita ya. Nggak habis pikir gua, sungguh di luar Nurul. Terus bagaimana ini, Mer? Gua gak bawa duit segitu, Ing. Cuma bawa duit 200 doang ini. Apa kau aja kita gade dulu? Buset dah, Lu kira gue barang elektronik digade? Kagak laku ing, kau digade. Makannya banyak, boros, bisa-bisa bangkrut pegadaian. Tuh, dengerin ing. Buset dah, gue disuruh dengerin. Lu yang dengerin tuh. Jangan banyak-banyak makan, boros lu. 200.000, kagak bisa bang. Nawar sadis amat bang, kayak ibu-ibu beli sayuran. Kalau emang gak punya duit, gak usah servis bang. Gaya elit, ekonomi sulit. Kalau nggak mampu bayar mah, ya udah saya sita nih motor. Jangan main-main bang sama saya. Emang abang mau saya mainin? Bang, usaha yang halal dong. Walaupun untung sedikit, yang penting berkah bang. Kalau jujur. Zaman sekarang mah nggak ada yang peduli halal-halal. Yang penting perut kenyang. Paham dah sampai di sini. Susah dah nasihatin orang kalau berteman sama setan. Kagak mau ngaku salah. Sesat, sesat. Gatal deh kita ngopi-ngopi santai, Uk. Iya ing, gara-gara tukang bengkel setan alas. Baru ini gua nemuin bengkel curang banget. Yang lain mah pada jujur-jujur aja. Kagak berkah dah tuh bengkel. Malah jauh banget ini kita pulang. Bagaimana ini, Mer? Tenang aja, ing. Uk, gedong, Uk. Oke amatan. Sini gue ceburin lu ke Kalimalang. Lah, kalau begitu, Uk? Kan lu udah kagak punya duit, Wer. Gara-gara lu ini, Wer, kita jadi jalan kaki. Pokoknya lu harus ganti untung. Setuju banget gue, Uk. Duer kudu bertanggung jawab ini. Soalnya kan dia yang ngajakin kita jalan-jalan. Bener itu, ing. Buset, semua kan gara-gara tukang bengkel. Ngapa jadi gue yang disalahin? Tukang bengkel kan kagak mau disalahin. Jadi lu yang gue salahin, Wer. Bener itu, ing. Udah tanggung jawab, Wer. Nyesel banget gua ngajak lu pada. Padahal niat gua baik. Ngapa jadi sengsara gua? Kagak lagi-lagi dah gua ngajak lu ngopi di luar. Semua emang gara-gara tukang bengkel ini. Sialan, sialan.